أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. على كل حرف كذب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم في الدارين آمين. بيان آداب الفقير في قبول العطاء إذا جاءه بغير سؤال. Ya kah? Bermula kata-kata yang akan datang ini adalah pada menyatakan kelakuan orang yang fakir pada menerima pemberian dari orang. Apabila pemberian itu datang kepada fakir tadi dengan tiada disertai permintaan daripada si fakir tadi. Yang bagi an yulahidhal faqiru fima ja'ahu salasata umurin. Sugianya bahwa menilik orang fakir itu dengan hatinya pada benda-benda yang datang dari orang ke tangannya akan tiga daripada segala perkara. Jadi tatkala barian itu diterima, maka sugianya pandangan si fakir yang menerima ini tiga pandangan. Pertama, nafsal mali, yang dipandang dirinya yang diberikan orang itu subhatkah, haramkah, halalkah. Itu dulu. Yang kedua, wa gharadul mu'ti, yang dipandang itu yang memberi ini apa sih tujuannya. Jangan-jangan kayak orang yang memancing, begitu umpan sampai ditelan tahunya kawat, kemudian sudah jadi begini, dipegang sama yang memancing, dia masukkan di dalam kurungannya. Nah, ini harus pandangan kedua ini. Yang ketiga, wa gharabahu fil akhdhi, tujuannya, niatnya si fakir ini pada menerima itu apa? Artinya menerima ini gak senang apa? Paham? Satu, hartanya dulu dilihat, halal haramnya. Dua, tujuan yang memberi, ikhlas atau tidaknya. Yang ketiga, gunanya mengambil ini untuk apa? Nah, itu. Amma nafsul mali fayambaghi ayyakuna halalan khaliyan anis syubuhati kulliha. Ini penjelasan. Sugianya bahwa adalah harta yang diberikannya itu baik pakaian maupun makanan maupun minuman maupun duit maupun sandal maupun pendeng maupun cincin yang bermakna utas
bukan cincin yang wadai itu, bukan. Itu dilihat dulu halal dan lagi sunyi daripada samar, artinya halal yang nyata. Itu fa in kana fihi syubhatun falyahtariz min akhdhi. Kalau ternyata harta yang diberikan orang itu belum dikena halal dan haramnya, paham? Karena yang memberi ini kita belum kena, seumur hidup sekali terdapat memberi, kada tahu kita orang ini usahanya bagus kadanya kan kita kada tahu. Jadi namanya syubhat itu. Kalau kita sudah tahu orang ini usahanya halal, itu nyata aja sudah halal, bukan samar lagi. Nah ini. Jadi kalau yang memberi ini belum dikenal oleh kita, apakah usahanya ini halal atau tidaknya, namanya syubhat. Bagaimana keadaan si fakir? Falyahtariz min akhdihi. Hendaklah ia menjauhkan memelihara dirinya daripada mengambil akan itu pemberian tadi. Waqad dzakarna fi kitabil halal wal harami darajati syubhah wa ma yajibu ijtinabuhu wa ma yustahabu. Sudah puas kami menyebutkan di dalam pembicaraan masalah halal dan haram akan derajat syubhat dan syubhat yang wajib dijauhkan diri daripadanya atau yang disunatkan meninggalkannya. Sudah, artinya menhandap itu mutala'il ulang masalahnya di kitab sini. Wa amma gharadul mu'ti fala yakhlu imma ayyakuna gharaduhu tatyiba qalbihi wa talaba mahabbatihi wa huwa al-hadiyatu. Ya kan? Wa huwa al-hadiyata wa huwa al-hadiyatu wa huwa al-hadiyatu. Nah, masalah tujuan dari orang yang memberi ini tidak kosong daripada pertama, bahwa tujuannya itu menghibur hati orang yang susah ini. Jelas, orang susah apabila diberi gembira, menggembirakan orang mukmin biasa lebih daripada beribadah 1 tahun, apalagi orang mukmin yang fakir. Ya, nah, jadi mahajatakan yang memberi dan yang menerima dua-duanya punya ilmu. Ya, ya kalau ilmunya nang di bidang sini. Nya ada juga yang alim tapi lain bidangnya. Alim berhitung bener aja. Pada tahu di halal haram lamun berhitung harap banget. Jadi kalau tujuannya itu menghibur dengan orang yang fakir ini dan mencari supaya orang fakir ini cinta kepada inya. Nah, lamun tujuannya begini, pertama menghibur, itu sudah bagus. Yang kedua supaya inya cinta kepada aku, ini pun bagus. Di mana bagusnya? Yaitu silaturahim antara sesama muslim, atau ujar orang sekarang mengeratkan ukhuwah Islamiyah. Ya tak, lamun niatnya nang membari dua nang ini, maka namanya
pemberian itu wahwal hadiyah, ngarannya hadiah. Nah, jadi bukan pemberian, hadiah ngarannya. Lamun niatnya nang kayak itu, paham? Masya Allah, untungnya kita hidup. Kada dapat Imam Ghazali, tapi sama lawan dapat. Karena penderan sidin itu ada tulisannya, bahkan pada hakikatnya hadiah ngarannya itu tadi dari Allah Ta'ala kepada si fakir. Nah, ada lagi goroknya yang kedua, awis sawaba. Ini awis sawaba atau kepada tatyiba, atopnya kepada tatyiba situ. Jadi artinya imma ayyakuna gharaduhu as-sawaba. Paham? Lamun tujuan nang memberi ini hendak pahala Allah, supaya diberi Tuhan pahala, iya kan? Nah, pangarannya pulang. Nah, wa huwa shadaqatu waz zakatu. Itulah yang dinamakan sedekah dan pembersih. Nah, itu pembersih harta lawan pembersih di diri. Kan zakat itu kan pembersih harta dan pembersih diri. Ya kalau nang maulah harta Tuhan, nang menulungi kita memberi Tuhan, nang membersihkan harta kita dan diri kita Tuhan. Macam apa hendak bersakit hati? Di mana lurungnya sakit hati? Menang kayak ini sifatnya Tuhan. Tuhan itu milik siapa? Kita. Tapi bersamaan, ya kalau nggih kalinya Habib ini Jepang bisi Allah Ta'ala ulun kadalah samaan. Nabi Muhammad samaan. Bersamaan, kita bersamaan. Jadi ngarannya apabila niat yang memberi itu pahala, sudah tahu Bang, apabila memberi orang dibalas Tuhan. Jadi mau unting balasan Tuhan nih, ngarannya sedekah dan pembersih atau zakat. Ada lagi goroknya yang memberi awid dzikra. Nah, inya memberi itu niatnya supaya dipuji. Zikra itu maknanya dipuji. Zikra maknanya madhah. Artinya supaya yang diberi ini memuji. Jangan zikra di sini zikir, jangan. Wariya'a, nah, ya kah? Ya kah? Menundukkan supaya yang diberi ini tunduk, atau supaya yang diberi ini masuk keranjang. Masuk keranjang, mbah ada orang monjang dah masuk keranjang kalau iwaknya gara-gara menungak bariannya.
awis sum'ata, ya kah, atau supaya populer dikenal orang banyak bahwa inya itu pamurah. Nah, ya kah, lamun nang kaya itu niatnya. Nah, imma ala tajarrudi, imma artinya ada kalanya semata-mata dzikra wal riya wa sum'ata aja, atau wa imma mamzujan bi baqiyatil aghrab, atau ada lagi bercampur dengan tujuan-tujuan yang jahat yang lain daripada dzikra, riya wa sum'ata. Lalu amal awal wa huwal hadiyatu fala ba'sa biqabuliha. Nang pertama nang disebut hadiah tadi, nang niatnya itu tadi menghibur dan mencari supaya cinta itu bertambah, itu fala ba'sa biqabuliha, maka boleh menerimanya. Fa inna qabulaha sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang disebut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dikatakan oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, Ketapang Kecil, apabila kita menolak pemberian orang yang niatnya bagus kayak ini, hukumnya menolak itu takabur. Nah, takabur menolak. Disinilah duduknya Rasulullah SAW, la yaruddu hadiyatan. Kada pernah Rasulullah menolak hadiah orang. Ya kan? Nah, karena nang memberi ini adalah pertama supaya Rasulullah gembira, nang kedua supaya Rasulullah cinta. Ya kalau maka lamun niatnya nang kaya itu, napa ujar Nabi, wa innama likulli imri'in ma nawa, dapat niatnya itu. Kita misalnya bangun tengah malam lalu berwudu sembahyang lah membaca salawat, kenapa? Niatan kita semoga kakasihku Rasulullah lawan diaku ini cinta, kabul kada? Kabul. Limbahnya kabul tadi Rasulullah cinta, lo timbul lah buktinya tamimpi. Limbahnya sudah tamimpi tadi, lalu timbul hadis Nabi, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadah. Siapa bermimpi lawan aku, pasti akan melihat aku di waktu bangun. Ma asyadda nuraka ya habibi wa qurrata aini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah bertemu di alam dunia yang fana ini, pasti akan bertemu lagi di alam barzakh. Disitulah nantinya sesudah mayat itu terdampar di dalam kubur, para keluarga, sanak saudara, jiran, tetangganya, muridnya semua hilang habis. Disitulah dia berpeluk kasih dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan munkar nakir tidak menanya. Orang yang cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah melebihi dari cinta kepada dirinya sendiri dan yang lain, tidak ditanya dalam kubur. Oleh sebab itu Tuan Talakin membaca, fa idza
ja'akal malakanul muqallin wa muqallin biqaulin fa idza qila laka, lamun ditakuni urang, lamun artinya ada, kalau nang kada napa nang kada ditakuni mun urang sudah tahu aja tah ditakuni pulang percuma. Manusia aja tah mun urang sudah tahu ditakuni tahsil hasil, apalagi malaikat lebih tahu tahsil hasil itu daripada kita. Orang kada berdosa lalu matinya faida lamun. Jadi selama hidup ini kita berusaha berikhtiar menambah-nambah cinta kepada Allah dan kepada Rasulullah dengan jalan mengurangi cinta kepada yang lain dari keduanya. Yang lain dari keduanya termasuk diri kita kurangi cinta kepada diri, supaya cinta kepada Allah dan Rasul bisa masuk. Gelas apabila penuh dengan air, kada bisa lagi air lain masuk ke dalam. Kalau hendak masukkan yang lain ke dalam, harus kosongi dulu dong, dikosongi dulu. Oleh sebab itu kita selalu diberi Allah Ta'ala ujian. Badan kita bertambah sakit, penyakit kita bertambah banyak. Paham? Itu supaya kita jangan sampai mencintai lawan badan kita ini. Nah, jalannya supaya jangan cinta lawan badan, idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Jadi garing ini bukti Tuhan cinta. Apabila sudah yakin bukti Tuhan cinta, hati kita gembira. Bini pulang garing, anak pulang keberusuk, patah-patah, duit pulang kada ingat mandak. Kenapa jadi kada ingat mandak? Lamun sudah habis jua. Itu Bang. Nah ini jadi betul-betul agama Islam agama menggembirakan. Kalau orang berkata Islam agama rahmat, kita tambah agama Islam itu agama menggembirakan. Tidak ada Islam itu memusangakan, lalawanannya menggembirakan tuh, memusangakan kada ada. Yang jadi musang itu, jadi pusang itu kalau kada paham. Ya kalau kada paham pula aja tukang jam tah, munnya balon paham salahnya pusang tah, munnya sudah tahu oh di sini pengne salahnya lalu berokok aja tah. Hanya sudah tahu salahnya. Model dokter mengobati ulun, ditambah obat menurunkan darah malah tambah tinggi tensinya. Iya tuh, limbah sudah diambil darah, dicek, kami dicek, ternyata sebabnya adalah gangguan ginjal lawan asam urat terlalu tinggi, lawan livernya ada naik angkanya. Nah, dokter ini gembira sebab sudah tahu penyebabnya. Nah, sebelum tahu penyebabnya bingung, diobati seserba naik, aturannya diobati seserba turun. Nah, jadi yang pentingnya itu tadi asam uratnya yang diobati, livernya yang diobati, ginjalnya yang diobati,
lamun bangsa memakan obat yang menurunkan darah aja 2 godang kerja mau turun, lamun sebabnya ada nangka 3 nangka 4 lagi sebabnya darah ulun ini kantal. Apabila kantal itu kan lamun diluruk mintuna kantal, sikap lambat, jadi jantung ini mengompak lambat, sampainya ke atas sini lambat, turunnya ke bawah karena kantal. Kenapa jadi kantal? Karena godang uyah, artinya kebanyakan uyah. Iwak aja calah nang pina nyaman di anu munnya dibanyaki uyahnya jadi wadi. Kantal kada, sintal kada, apalagi kebanyakan uyah di awak nenek, lalu jantungnya berat ngompak, lalu dicariakannya napa obat supaya jangan kantal, supaya menjerakan. Nyaman itu sudah pikirannya. Jadi ujar Imam Ghazali, penyakit apapun nang perlu dicari itu sababnya. Orang sakit kepala sababnya guring kurang, obatnya apa kan? Guring. Ya kan? Orang garing dibari bubur kada mau, dibari soto indah, disuruh kawin makin kada mau. Ada sikung datang membawakan amplop, ada di pasar yang garing tadi, sekalinya garingnya garing apa? Garing duit sekalinya. Jadi sababnya itu dulu nang diketahui. Kenapa nang jadi pina bungul benar nang kada tapi mau masuk makrifat kenapa sababnya? Padahal ilmunya sudah jelas. Kenapa baru menaja makrifat didapat? Sababnya diketahui dulu. Sababnya itu adalah melabihakan cinta akan diri kita daripada cinta kepada Allah dan Rasul. Di dalam kubur kada ada pertanyaan, kenapa nyawa jadi kurus? Adakah? Kada ada. Kenapa nyawa jadi kada seterek? Kada ada. Kenapa nyawa jadi kada jajal? Kada ada yang dikenakan. Man rabbuka? Nah ini naik dalam turun naik, tapi munnya naik ini turunnya kena jaga. Munnya mau turun menangis lalu. Siapa Tuhan Andika? Abang rabbuka jadi Andika lah. Wa man nabiyuka? Siapa nabimu? Nah, oh mungkar nakir itu jer orang keluarkah? Kada. Itu malaikat juga mengesahkan benar bahasa keluar. Siapa nabimu? Nah ditakuni ini. Jadi ini punya kada paham urusan Allah, kadang ngerti urusan Nabi Muhammad, kada kau menjawab. Lamun jadi darah dagingnya nang dua ikung ini jadi darah daging dulu. Artinya awaknya itu kalau dipadakan hancur, sudah jadi darah dagingnya nang dua ini, ya kan? Lalu misalnya Munkar Nakir bertakun man rabbuka wa man nabiyuka, dijawab oleh orang ini. Ikam ni belajar kah? Ngapa? Dibaliknya kayak itu. Dibaliknya ikam ni Munkar Nakir, ikam ni belajar kah? Mun manakuni aku kadosa jadi darah daging kok. Aku ni mati-matian sarut payah sama aja ya kan? Ginjalku sampai kurang fungsinya gara-gara duduk membaca maulud, membaca salawat, membaca akan hadisnya, manu akan Qur'annya. Nah, paling ditakuni kamu.
Nah, jadi yang penting la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma sibahuma. Tidak sempurna iman seseorang kamu kecuali Allah dan Rasul dilabihakannya cinta daripada yang lain dari keduanya, termasuk awak kita. Ini ya. Di maka jalannya Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbika. Sebabnya kita ini kada kawa baulah cinta. Kalau bang sudah tahu cinta lawan Allah dan Nabi itu dilabihakan daripada cinta yang lain, kita nama produknya cinta tadi kada kawa. Lamun kada dibariin din jua. Jadi Nabi malajari Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbika. Amunnya doa itu kabul, lalu tercapailah cinta kepada Allah dan Rasul itu lebih daripada cinta kepada yang lain-lainnya. Orang hidup itu, orang hidup pacarnya napa? Mati. Orang hidup pacarnya mati. Orang sugih pacarnya susah. Orang bapangkat pacarnya terpacul. Orang sehat, kenapa pacarnya garing? Orang garing pacarnya kenapa bisa mati? Bisa. Dasar jua bangun sudah dong awak banyak penyakit, ya kah? Lah, lalu pindah hendak lang. Kalau tapi ingat di Tuhan dan di Nabi lagi, padahal disuruh cinta lawan Allah dan Rasul lebih daripada mengurus awak. Sesadangnya aja ngurus awak, ya kah? Apalagi tadi nang datang ini pangkat garing itu pangkat. Idza ahabballahu abdan ibtalah fa in sabara ijtabah wa in radiya istafah. Pangkat kada nang datang ni pangkat. Kenapa jadi? Kalau kada mengerti dipadahkan bumul sarek, padahal kan belum tahu kalau dia kalau mengerti benar aja. Kita nah jadi murid lawan jadi guru, bala nang ada lawan murid itulah lawan bala nang ada lawan guru ada terparah-parah. Tak banyak dan tak gana guru dapat bala daripada muridnya. Hadisnya asyaddun nasi balaan al-anbiya thumma al-awliya thumma al-amthal fa-amthal. Jadi kalau murid itu dapat bala, ingatan guruku bonol lagi dapat bala daripada aku. Dan khasiatnya, ini khasiat bala itu minimal mahilangkan dosa. Lamun tidak meninggikan derajat, iya kada? Nah, itu lamun awak orang sakit, apalagi lawan kontong-kontongnya sakit. Nah, nang ujar ini apa? Kris napa aja? Kris napa? Kris Majapahit kah? Kris napa? Ada kalau ini ngarannya kris napa? Kris napa? Militer.
kita cinta kepada diri kita dan harta nang bakas ada hilang, ataukah cinta kepada Allah dan Rasul? Adalah orang batuha ini basigar adalah. Adakah orang batuha basigar? Kadada. Lamunnya ada nang madakan sidin tu sesal batuha basigar dusta. Kenapa jadi dusta? Wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi, itu dalilnya. Apabila bertambah umur mesti berkurang. Bulan limbahnya tanggal 16 banyarak kah bakadab kah? Bakadab 17 bakadab, 18 bakadab, ya Allah 19 bakadab, 20 bakadab, 25 bakadab, lu rami ya bakuah. Masalah bulan kadab tuh ubah ngaran orang menyapung kah? Bulan tarang alihatannya ini siapnya hanya okam maraki jaring beliuran yuk bunyiannya. Ini banyunya aman Allah, aman kalau banyu-banyu. Wah ini musimnya musim paracunan, musim pembunuhan bulu-buluan, musimnya wah ini musim sudah. Andai kata mati juga bila mati masuk surga dapat bini 12.100. Kenapa jadi takutan mati? Dapat tunggangan 12.100, makanannya lam yakmithunna insun qablahum wala jan. Ada kegampangan dasar bujur-bujur kristal. Nah ini apa? Kuyak kertas. Napa? Kada mau balu pulang, kada mau tetap bujang. Uruban atroban di ashabil yamin. Napa? Lelakiannya ini jadi napa? Oh mulkan kabiro, jadi raja yang luar binasa. Indahlah mati, takutanlah mati. Napa? Jantung obat sudah. Ujar orang wali, unda hidup bukan dengan jantung, unda hidup dengan Allah. Kalau hidup dengan jantung, tidak ada perbedaan dengan jam yang hidup dengan baterai. Apabila baterainya mati, habis juga mati. Jangan mati, baterainya aja kah suap, gitu lang pukul 5 gitu ya, pukul 3 aja. Napa jalanan aja? Gamet jalannya. Napa hidup lawan baterai, ada hidup lawan. Nah, oleh sebab itu kita belajar nangaran hayat itu sifat siapa? Apabila hayat sifat Allah, nang lain apa artinya? Ya, yang lain apa artinya? Apabila hayat sifat Allah, lah wahdaniyat pulang pada sifat, artinya asa yang bersifat hayat itu asa, artinya yang lainnya apa? Mati berataan. Itu artinya ya kalau ya kalau ya kalau iya nang innaka mayyitun wa innahum mayyitun, iya itu maka innaka membuat taukid dabduk jamalla min kulli mati ahmati. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Orang yang mati jadi hantu gin ditiupakan itu jual bisa buka nak tukang tiupnya. Alhamdulillah
Ini kira-kira sampai jam 5 aja jalan-jalan. Mbak itu istirahat ya dulu. Kalau kawa isuk kena pulang sembahyang Jumat ada 2 rakaat. Kalau kawa. Sebab kalau dipaksa livernya ini lawan ginjalnya ini lawan asam uratnya itu. Kada tahu juga kalau asam uratnya itu medai. Apabila tengah malam itu awaknya rasa dicucuk-cucuk, rasa dipukul-pukul, apalagi buku-buku sakitan sekali asam urat ngarannya. Wa 'allama adama asma Tuhan melajari segala ngaran. Dilajari pulang, nah ini ngarannya asam urat, ini ngarannya ginjal, ini ngarannya lipar. Ya masih aja sakit hati lagi hidup. Tuhan melajari jadi seorangnya jadi murid siapa? Ya kenapa masih rasa pusang aja lagi? Kalau kau dipikir akan tertawa. Nafsu kita ini bilang dasar jahat benar. Aturannya sehari-sehari bertambah gembira. Kenapa jadi sehari-hari bertambah mengutuk? Sedang aja sudah mengutuk. Bokal-kalah. Jadi sunnah Rasulullah SAW tadi kada pernah menolak hadiah. Arti hadiah tadi niat sinang memberi 2. Pertama menghibur, yang kedua supaya cinta bercinta. Ya kan? Nah, itu. Walakin yang bagi Allah yakuna fiha minnatun. Tapi sugianya jangan adalah padanya pada hadiah tadi minnatun. Ya kan? Ya kan? Minnatun. Jangan ada minnah. Artinya jangan ada kita itu merasa berbudi kepada sinang diberi. Nah, apabila kita itu merasa berbudi kepada orang yang diberi, itu kena timbul meminta balas budi. Lalu ikhlasnya kurang. Nah, itu Kang. Sempat aja Kang David. Nah, kita bergambar saja nih lah. Ada kau belaju-laju, menyelaju telanjah dia dulu. Fa in kana fiha minnatun, lamun misalnya nang memberi tadi, ya kah? Merasa di hatinya itu berbudi. Nah, fal aula tarkuha. Nang bagusnya kita jangan menerima itu, ya kan? Sebab kasihan inya kena minta balas budi, kasihan inya kena. Iya, nang artinya pahalanya habis. Iya, nang la tuqilu sadaqatikum bil manni. Iya itu. Jadi mahajatakan si sugih lawan si fakir, dua-duanya alim. Fa in alima anna ba'daha mimma ta'zumu fihi al-minnah fal yaruddal ba'dha dunal ba'dhi. Lamun pemberian tadi 2 macam. Ada semacam nang selalu kena dianggapnya itu budi. Ada nang semacam dianggapnya kada budi. Karena pemberiannya 2 macam, misalnya tapi nang puga lawan nang buruk, maka bulikakanlah nang puga, terimalah nang buruk. Minta pulang aturan agama. Faqad uhdiya ila Rasulillah SAW samnun wa aqitun wa qabsyun. Pernah junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW diberi hadiah samin, kiju, dan kibas. Faqabilas samna
wal aqita wa raddal kabsha, maka yang diterima Nabi samin dan kiju aja, adapun kambing kibasnya dibulikakan sisir. Karena kibas ini berharga, lalu mungkin kita memberi ini bisa menguya-nguya, ya kah? Nah itu Pak. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqbalu min ba'din nas wa yaruddu ala ba'din. Dan pernah lagi Nabi Muhammad itu menerima kepada sebahagian manusia dan kada menerima kepada sebahagian manusia. Nah inilah yang diterima tadi hadiah, yang kada diterima itu sedekah. Karena sedekah lawan Nabi kada boleh. Wa qala laqad amantu alla attahiba illa min Quraisyin aw Saqafiyyin aw Ansariyin aw Dawsiyyin. Dan bersabda ia, sungguhnya aku mencita-cita bahwa tidak mau menerima an attahiba, wahaba yahibu, ittahib, attahiba, fi'il mudhari mutakallim wahdah. Laqad hamamtu alla attahiba illa min Quraisyin aw Saqafiyyin aw Ansariyin aw Dawsiyyin. Aku ini ada mempunyai cita-cita bahwa kada mau menerima hadiah kecuali dari Quraisy dan Saqafi dan Ansari dan Dausi. Ini kabilah itu karena 4 daripada kabilah ini kada ada minnah, kada ada merasa babudi. Waja'at ila fathin al-mausili surratun fiha 50 dirhaman faqala haddatsana an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man atahu rizqun min ghairi mas'alatin faraddahu fa inna ma yarudduhu 'ala Allah. Thumma fataha surrata fa akhadha minha dirhaman wa radda sa'iraha. Datang barian kepada seorang wali namanya Fathin, orangnya orang kampung Mausil, itu ismu qaryatin. Nah panang datang surratun fiha 50 dirhaman, kadut yang berisi 50 dirham. Maka sidin itu berkata, telah bercerita kepadaku Atha, dia mengambil dari Nabi SAW bahwa Nabi bersabda, barang siapa datang kepadanya rizki padahal ia tidak ada ucap meminta lalu dibulikakannya, maka itu ngarannya membulikakan kepada Allah juga ngarannya. Pahamkah? Nah itu. Kemudian sirih itu, nah iya membulikakan Allahnya. Allah memberi, orang memberi, kita kada ada meminta-minta, atau kita ada mengharap-harap inyambari kada ada juga. Yang ada memberi jadinya itu Allah yang memberi. Apabila kita menolak barian Allah, nah di sini datangnya takabur. Pokoknya apabila orang memberi, hati kita itu kada ada minta bari, pahamlah, terima aja ujar guru saman. Lamunnya datang sorong, kindainya terima aja. Nah iya, kindainya terima aja. Dan maka dia membuka akan itu kadut, mengambillah sebahagiannya yaitu sedirham dan dikembalikannya sisanya, sebab keperluannya yaitu sedirham aja.
Jadi artinya ngarannya itu mengganang orang lain pula. Wa kana al-Hasan yarwi hadzal hadits aidan walakin hamala ilaihi rajulun kisan warizmatan min raqiqi siyabi Khurasana faradda dzalika wa qala man jalasa majlisi hadza wa qabila minan nasi misla hadza laqiya Allah azza wa jalla yaumal qiyamati wa laysa lahu khalaqun. Hasan Basri meriwayatkan akan hadis ini pula. Tetapi terjadi seorang laki-laki membawa kepadanya akan sakadut daripada satu babat min raqiqi siyabi Khurasan, daripada pakaian yang halus daripada negeri Khurasan. Ini ada pakaian yang halus. Ya kita pakaian kananakan ya kah? Dari bikinan Khurasan dibawakan orang kepada Hasan Basri. Lalu ditolak sidin, ujar sidin, barang siapa duduk di majelisku ini menerima dari manusia seperti ini, niscaya ia nantinya di padang mahsyar menemui Allah Ta'ala tidak ada mendapatkan pahala. Pahamlah? Artinya apabila duduk di majelisku dengan niatan supaya diberi orang pakaian, ya kan? Maka pakaian itulah sudah upahannya di akhirat kada lagi. Wa hadha yadullu ala anna amral alim wal wa'idi ashaddu fi qabil 'ata. Ini menunjukkan bahwa orang alim dan orang yang tukang tabligh itu sangat berat kalau dia mau menerima pemberian orang. Faqad kana Hasan yaqbalu min ashabihi wa kana Ibrahim at-Taimi yas'alu min ashabi al-dirham wa dirhamain wa dahwahu wa ya'ridu alaihi ghairuhum al-mi'ina fala yaqudhuha. Adalah Hasan Basri menerima dari murid-muridnya, dan adalah Ibrahim at-Taimi meminta lagi lawan muridnya, berucap minta 1 dirham dan 2 dirham dan seumpamanya. Tetapi kalau lain dari muridnya, inya kada mau mesti menerima walau beberapa ratus. Wa kana ba'duhum idza a'tahu sadiquhu syai'an yaqulu utrukhu indak wa anzur in kuntu ba'da qabulihi fi qalbika afdala minni qabla al-qabul fa akhbirni hatta akhudahu. Ada pula orang dahulu mempunyai kawan, lalu memberi kawan itu akan sesuatu, ujar yang diberi, biar lihat akan benda itu dulu di tangan ikam. Ikam pikir dulu, sesudah ikam memberi akan aku ini, apakah keadaan aku ini rasanya tetap lebih mulia dari ikam, ataukah parasa ikam lebih mulia ikam daripada aku gara-gara pemberian. Nah itu. Wa illa fa'ala, lamunnya ikam merasa gara-gara aku memberi parasa ikam, taharap ikam pada aku, maka aku kada menerima barian ikam. Artinya itu merusak keikhlasan jiwa. Wa illa fala wa amaratu hada, adapun cirinya ayyashqa alaihi ar-raddu law raddahu, bahwasanya merasa musyaqqat atasnya kalau diberikan. Itu tandanya ikhlas. Tandanya orang ikhlas itu apabila diberikan ini itu apa? Kada nyaman hatinya. Nah itu. Lamun bah diberikan itu mahanggus, lain pula masalahnya. Wa yafraha bil qabuli, dan ia gembira dengan diterima, karena hakikatnya yang menerima itu adalah Allah, karena garak dan diam dari siapa? Nah, baik garak yang memberi
maupun galak nang menerima. Wa yaral minnata ala nafsi fi qabil sadiqi hadiyatah, dan ia memandang bahwasanya artinya pemberiannya itu tadi adalah sebagai hadiah banaraja. Fa in alima annahu yumazidu minnatun, lamun sudah diketahui bahwa ada orang ini ciri-cirinya bahwa dia itu merasa berbudi, fa akhdhuhu mubahun, maka boleh saja pang diambil, boleh saja pada haram pada. Walakinahu makruhun indal fuqara as-sadiqin, tapi kepada orang saleh hukumnya menerima makruh. Wa qala Bishrun ma sa'altu ahadan qad syai'an illa sariyan as-siqtiyya li'annahu qad sahha inni zuhdu bid dunya fa huwa yaqra bi khuruj sayyidin yadih wa yatabarramu biqa'i indahu. Aku ujar Bishr al-Hafi tidak pernah berucap meminta akan siapapun kecuali seorang manusia yang bernama Sari as-Siqti, marinanya Imam Ghazali. Karena bahwasanya Sari ini adalah sudah zuhud dari dunia, gembira apabila orang menerima bariannya, wa yatabarramu bimaqaindah, dan ia merasa gelisah kalau orang pada menerima bariannya. Fa aqulu aunan lahu ala ma yuhib, maka aku mengambil ini berarti menghilangkan kegelisahannya, menolong. Wajah Khurasaniyun ila Junaid rahimahullah bimalin wasalahu an yaqulahu wa qala ufarriquhu alal fuqara. Ada lagi seorang Khurasani di negeri datang kepada Junaid bin Baghdadi membawa harta, dan selalu ia meminta akan Junaid supaya Junaid memakannya. Maka ujar Junaid, aku kada hendak memakan, ini akan aku bagi-bagikan ke orang lain aja deh. Faqala ma uridu hadza, ulun bermaksud bukan untuk orang lain, untuk sampian pun. Faqala ma mata aisyu hatta aqul hadza, berapa umurku memakan yang saling banyak kan ini, berapa umurku di sini. Iya, namun jagar aku kalau benar mati kalau makan, jadi baik dibagi ke lain aja. Alasan orang lain itu minta Allah pada dibagi habis karena nah ya pasti iya. Faqala ma uridu hadza wa qala ma bis. Qala hadza ma uridu an tunfiqahu fil khalli wal baqri. Nah, inilah artinya apa yang dihendaki bahwasanya menapakkan dia akan dia pada khalli apa kita cuka wal baqli apa sayur bal bil halawat wat thayyibat, malahan pada wadai-wadai yang faqabila dzalika minhu faqala khulasani ma ajil bi Baghdad amanna alayya minka. Aku ujar Khurasan tadi pada data dapat di negeri Baghdad ini orang yang lebih berbudi daripada engkau. Ujar Junaid, wala yang bagi ayyuk bala illa min muslim, dan sugianya kada boleh menerima kecuali orang yang seperti ikam ini tadi. Asani yang kedua, ayyakuna lisawabil mujarrad, bahwasanya adalah untuk pahala semata-mata. Ya kan? Ini ada berapa tadi? 3 kah? Ya Allah, ada 3. Jadi yang kedua bahwa adalah untuk semata-mata pahala. Wa dzalika shadaqatun aw zakatun. Itulah yang disebut sedekah dan zakat. Fa in istabaha alaihi fa huwa mahallu syubhah. Apabila samar atasnya harta itu disebut subhat. Wa qad dzakarna tafsila dzalika fi kitab asrar zakat. Wa in kanat shadaqatan wa kana yu'tihi lidini fanjarun ila batin. Apabila sedekah itu diberikannya
lidini, karena orang itu mempunyai kelebihan agama, maka hendaklah ia pandang dulu hatinya. Fa in kana muqarifan lil ma'siyah fi sirri ya'lamu anna al-mutiya law 'alima dzalika la faratabu wa lam taqarraba ila Allah bitasadduq alaihi fa hadha haramun akhdhu. Lamun artinya orang itu dianggap orang lain pak ibadat, padahal sebenarnya tidak, lalu inya itu menerima barian orang sangkan orang pak ibadat, padahal kada hukumnya menerima haram. Kama law a'tahu lidzannihi annahu alimun, misal orang membari sangkan orang guru, jadi disuruh ngulang ya kepala kambing, sekalinya lain gurunya dibuncuk takkan buntut kambing. Kan ada kalau lagi orang menyuruh kita nang jaga guru, artinya nang ini, nah sekalinya lepas gurunya inya nutuinya, atau nang sebutin al-alawiyun sangkan orang Habib, jadi orang menyiapakannya cara Habib, sekalinya lain Habib ngarang. Awalam yakun fa inna akhlahu haramun, maka mengambilnya itu haram, mahdun la subhata fihi. Ya kan? Orang memberi pulpen untuk guru-guruan di sekolahan, jadi nang kada jadi guru kada boleh menerima, tapi nya kada jadi guru pang, ya kalau menerima haram hukumnya. Asalis yang ketiga, ayakuna gharaduhu as-sum'ata wa riya'a wa syuhrata. Ini maksudnya memang orangnya orang jahil. Bababari itu batampai. Nah, ya batampai, bababari batampai. Malahan minta bacaan pulang. Payang bagi ayyuradda alaihi qasduhul fasidu. Hendaklah kita itu melajari lawan inya, jangan sampailah inya itu berniat yang kada bagus tadi. Lajari. Wala yaqbaluhu, jangan langsung diterima, lajari dulu, ya kan? Idh yakunu mu'inan lahu ala gharil fasid, karena namun kada dilajari kasihan inya, ya kan? Duitnya habis, Tuhan cari buntinya, ya kan? Kasihan orang. Wa kana Sufyan Ats-Tsauri yaruddu ma yu'ta wa yaqul law 'alimtu annahum la yadhkuruna dzalik iftikharan bihi la akhadtu. Dan Sufyan Ats-Tsauri bilang tidak menerima apa yang diberi orang, dan ia berkata, kalau aku tahu bahwa mereka tidak mengesah-ngesahkan lagi kepada orang lain, niscaya aku ambil. Tagal rajin pakai sah, ya kan? Jadi supan. Wa mutiba ba'duhum fi raddi ma kana ya'tihi min silah, sama aja. Ada sebahagian orang memberi sidin lalu ditolak sidin, ada yang lain mencela. Faqala innama aruddu silatahum isfaqan alaihim wa nushan lahum. Aku jadi pada menerima bariannya karena maras kepada orang itu, dan aku langsung memberi pelajaran dalam orang itu. Li'annahum yadhkuruna dzalik, karena mereka itu kena mengesah-ngesahkan pulang ke lain. Wa yuhibbuna anna dzalika an yu'lama bihi, dan inya ketujuh bahwa orang lain banyak mengetahui. Fatadhabu amwaluhum wa thabitu ujurahum, hartanya habis, pahalanya kadada Tuhan sarik pulang. Oleh sebab itu disuruh sedekah itu dengan rahasia, ya artinya jangan ada nang tahu kecuali sinang memberi lawan nang menerima itu. Wa amma gharaduhu fil akhli, adapun maksudnya pada mengambil, payang bagi ayang dulu ahwa muhtajun ilaih bima la budda minhu ahwa mustaghnan anhu, hendaklah ia itu memikirkan apakah ia mahajatakan akan yang diberi ulang ini ataukah ia tidak mahajatakan. Fa in kana muhtajan ilaihi wa qad salima min asyubhati wal afat allati dzakarnaha fil mu'ti fal afdalu lahu al akhdhu.
apabila ia menghajatkan kepada sesuatu itu dan sesuatu itu aman dari syubhat dan aman daripada niatan-niatan yang kada baik daripada si pembeli, maka nang banyak pahalanya, terimalah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, mal mu'ti min sa'atin bi'a'zama ajran ila akhir. Ujar Nabi, tidak ada orang yang memberi daripada kekayaannya lebih besar pahala daripada orang yang memberi, daripada orang yang menerima. Artinya terbesar pahala orang yang menerima daripada pahala orang yang memberi. Pahamkah? Tagana pahala yang menerima daripada pahala orang yang memberi. Sebab yang menerima ini memang memerlukan, ada yang memberi ininya bakal lebihan. Jadi dan sebabnya menerima lalu yang memberi berpahala, jadi nang lebih bagus, nang lebih tinggi pangkat siapa? Nang menerima itu. Qala sallallahu alaihi wasallam, man atahu syai'un min hadzal mal min ghairi mas'alatin wa istishrafin fa innama huwa rizqun saqahu Allah ilaihi. Apabila seseorang didatangi oleh sesuatu daripada harta, tetapi inya kada ada ucap-ucap minta, wala istishrafin, dan kada ada juga inya itu toma. Istishraf itu toma, maka itu rezeki yang bujur-bujur bersih halal dari Allah Subhanahu wa taala. Artinya wajib kita terima. Lalu wa firaqun akhar fala yaruddahu, janganlah ditolak. Qala ba'dul arifin, ba'dul ulama, man u'tiya wa lam ya'khudh sa'ala wa lam yu'ta. Barang siapa diberi orang dan tidak ia mengambil, ya kan? Ya kan? Karena inya meminta orang pada memberi. Artinya Tuhan sarik. Wa qad kana Sari as-Siqti yusilu ila Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alaihi ma syai'an faraddahu marratan faqala sirri. Atau Sari, ya Ahmad ihdar afatar raddi fa innaha ashaddu min afatil akhli. Faqala Ahmad a'id alayya ma qulta fa'adahu faqala Ahmad ma radadtu alayka illa li anna indi quta shahrin fahbishu li indak fa idza kana ba'da shahrin fa'amqidhu ilayya. Ini kisahnya dua orang ulama besar. Pertama Sari, yang kedua Ahmad bin Hanbal. Nah, seikung memberi, nang dibari ini kada mau menerima. Kenapa kada mau menerima ikam? Nah, bahaya, kada menerima itu bahaya, tahukah? Ujarnya kada mau menerima, cuma aku belum memerlukan. Jadi simpan ya akan aja di rumah ikam dulu. Karena aku memerlukan, aku ambil. Aku rela loh, karena aku tahan sebulan lagi nang dimakan, jadi kena menyelabi pada sebulan ada tuh aku ambil. Di anna indi mutasyawin fahbishu, ya kan? Li indak fa idza kana balasan fa ambil aja. Wa qala ba'du ulama yukhafu bi raddi mal haja uqubatun ibtila'in bi dhamin adkhul fi subha awwalha. Apabila orang dibagi orang kada menerima, kena disiksa Allah Ta'ala. Pertama, toma siksaan Allah. Kedua, kena tak ambil nang subhat atau nang haram. Gara-gara orang memberi kada diterima, padahal orang itu memberi kada disertai kita meminta, dan kada disertai kita itu maharapnya. Allah Ta'ala sendiri menggerakkan hatinya, jangan ditolak. Apabila ditolak, disiksa Tuhan kena. Apa siksanya? Pertama toma, yang kedua kena subhat dan haram yang keambil. Wa amma idza kana ma'aka zaidun
ala hajatihi fala yakhlu imma yakun halul istighala bi nafsi wa takafful bi umuril fuqara wal infaq alaihim lima fi tab'ihi min ar-rifqi was-sakha fa in kana masbulan bi nafsi fala wajha li akhli wa imsaki in kana taliban tariqal akhirah wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillah ala kulli hal. Wa na'udzu bika min hali hadina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi. Ma sha Allah la quwwata illa billah. Ampun maaf lah.